Państwa możemy testować. Idziemy na rękę. Śnieżynka tutaj walczy, jest. Wybrana na głowę. Ja zaraz zrobimy, tylko ja muszę czekać na trójkę zdania. Kurza, twarz. Nie na mnie. Dobra. Strzał z boku. Jedziemy na czwórkę. Czwórka stała wpięta i zrobiona. Teraz zapytamy Śnieżynkę, jak to będzie jechało. Jechało czy biegło? Jechało czy biegło? Szybka poprawka, którą trzeba oddać bacik. I teraz nie mylimy trasy, biegniemy. Do przodu! Ciekawe, że tej kurty tak nie jest tak gorąco. Dobra, czuję, szaliczek teraz mi się już udało ściągnąć na pewno. Ale teraz trójka tutaj czerwono-biało-żółta przeszkoda zaczynana. Trójka na wprost, poprawiona. Czyli nie będzie łatwiej. Prosimy o poprawienie warunków finiszowej. Tak, finiszowa